Ngamdjo mwambiani hotep. Usiku wa leo ngaridjo uhadisi mbapvi zidjiriyo harumwa yentsi ne umavwa ufu uremao yentsi, ne madjaya ne zebatani ziremao yentsi ya Komori. Halafu ngarihundrao wandru ngwadjidaiyo harumwa émergence, ngwadjidaiyo ka pvanu ngasina ntsi. Na mimi ngamwoneso ukana Komori ngetsongo existe dzina bahi formel. Sha ezitrendwa, je suis navré. Ezitrendwa, je suis vraiment navré. Ngaridjo andisa harumwa ye fête yahe armistice ya mzungu. Wariwono wandru wavaa mahoti, wala warendedje, wende harumwa ye place ya Europa, wala wa zenkandu madjuba na endeni, hari ngwendao harumwa ye armistice, wende wafêter, rendre hommage ma soldats, non? Mimi, inge tsika dhwamana wahe ntsi iyo, ndrongo ya handani tsidjo demander dédommagement yahe matirailleurs wahatru wakaurengwa za nvuu, wende wawaniliye Mfarantsa, waulawa, wahafa, no warendwa zirewe, no watsuliwa. Iyo nde esprit ya mndru watwaniya ya lazimu ya keniyo. Iyo nde ya mwando. Karitsi uka ridwenda ridori zina ngwaride na hindrini na madjimbo ya twaifa na msadjadja hama pvanu sisi. Ani ngono wanadamu ikayao ngwao wafarizi. Faut avoir le courage. Eka ngasina ma politiciens wa za kweli, il faut avoir le courage wa demander, wa dédommagewa, wafanyiwa, Mfarantsa ya demander pardon. Parce que pvanu, hama sika ngari ignorer we hadisi. Ya ukana pvanu, souvent ramba ma tirailleurs sénégalais. Sha wala tsi ma Sénégalais bahi. Wala ma tirailleurs wahe Afrika kamili. Ikayao waroha, wanda wawane nkodo, wadja wakaudai waendjezizo mshahara, walipvwa wandru, waulawa wafu. Izo karidja paro zi demander, même hata ndo tso demander akana mritsahe samaha, karidja paro. Nge apvo sisi wanadamu hindri, halafu leo ngarendo armistice. Na apvo ngaridjuwa ukana wandru waka pvala wendji, wao tsi wandru walona wabaya hao na wakoko hao wakaurengwa wandru wawanu, si ngasina wabaya hatru direct. Wandru wawanile Mfarantsa. Mimi mina mbaya hangu direct. Wabaya hangu direct, warengwa wadéportelwa, wapvehwa Wallis et Futuna. Bwana Haziri na mbaya Suma. Yo wandru wa tarehi, ngwadjo uzizima, parce que ngwafanyao exprès, wandru wa ndrabo walo yapvo, wao ifo, ngwadjo uzizima. Parce que wo wakoko hao ne mabaya hao, wawado kuhamsha mbulu. Sha sisi wa mabaya hatru ne makoko hatru wafanya résistance ne Mfarantsa warengwa wapvehwa Wallis et Futuna. Wanu wadjuwa wana watru wana mshambulu. Ngwadjo uzime tarehi. Ngwadjo uzime tarehi. Donc, ye armistice, ye fête ya armistice ya ndrabo iyo. Yo c'est indigne ya haini mndru yakauhenda harumwa fête. Hauka, hamwando eka nyi maisilamu ika ulazimu mtowe fatiha. Msome hitima, msome dua, mwapveshe. Wao wakaufaidisha ndo, wakadja kaufaidisha ntsi, wao wakaufaidisha Mfarantsa. Na nge lazimu mdjuwe ya ukana wandru wao wakaurengwa wandru wawanile Mfarantsa za nvuu. Wao tsi wandru wakaudjitola ma volontaire, ya uka ngaridjao ruhuwaniliye, no, wakaurengwa za nvuu. Wenda wawana waredjei. Wadja tsena, wadja wademander waendjezizwe mishahara yahao, waulawa wafu. Mswiya hao. Et puis nous, on va avec la personne qui nous fait du mal, rende rado mhombe maharo, ridoka à vos ordres. Franchement, moi, je trouve ça inadmissible. Soit karitsina conscience nationaliste, hau soit karitsina volonté patriotique, hau soit sisi mabibi, si wana zinyama, ani ngari souffreo de syndrome de Stockholm. Et moi, je trouve ça inadmissible. Yo nde point handani. Donc, mimi harumwa point iyo, en tant que panafricaniste, en tant que nationaliste, en tant que patriote, ngam demande, hau ngamdjo demande hosoni ho e Mfarantsa, ya ridédommage, wandru hatru waulawa, wandru hatru, wabaya hatru warengwa, wadéporté, wapvehwa Wallis et Futuna, e mahaburi yahao yaundulwa, ze hindri zahao ziredjeziwa, ze corps zahao ziredjeziwa, Komori bahi nge squelette, wadje wadzihwa Komori, parce que wao ma guerriers. Zabari leo mbushi, yanikiwa hata hitswa. Ezitswa zaho Wabushi wakauwana ne Mfarantsa, zipvulwa Mfarantsa, na mwangalie ndrongoo za kibarbare heli. Wazipvuwa bala wadja wakaudo zi exposer harumwa ze musée za Farantsa. Juzi pvanu ndo wakauwapvesheya zo. Halafu ngohundru wandru, wadjirende hari pvala wastaarabu, hari pvala wala madémocrate, hari pvala, na pvala ngwatsongo hombe maharo yahe mtrwana, ye maître esclavagiste. Na pvanu ndziro, au lieu ya ukana ridemande rike ma libre, bahi ngapvo wa négocier waendjeziziwe ration, no ribaki harumwa utrwana. Au lieu ya uka riwane, rilutte pour notre liberté, ngapvo wandru ikayao, ils sont là, tsena ndo warenge ze gouvernement izo ndo walo apvo handrabo, hankalizi na nvu, i négocier waendjeziziwe ration au lieu d'aller dans la souveraineté totale. Mais c'est normal, parce que wandru wawenda wahalili yawe mzungu ngamdjo redjeyi, wawe mabaya hao ne makoko hao, waka watrwana ha mshambulu. Wao tsi wandru wakana ma ancêtres hao waka ulutter. Mais nous, qu'on a des ancêtres qui ont lutté, qu'on connaît notre histoire, on va en parler pour l'instant. Henu wakati ridjoka au pouvoir, on va demander des comptes et de justice, même du pardon. Voilà. Apvaha ngaridjo ndjia harumwa ukande wahe eze accord, ngamdjo taradjamu mbapvi pvanu, parce que pvanu ngapvo wandru wamba hari rirenge uhuru, pvanu leo tsi ono wandru wadja ngwarambia ukana ngwa filmé wo, hari ngwa au Palais du Peuple, hari pvanu Komori ngendjia harumwa Nations Unies. Qu'est-ce que nous on gagne dedans ? Qu'est-ce que nous, l'Afrique observe de la Nations Unies ? Jeune wa Afrique leo, bani hatru, bani hangu. E révolutionnaire, hau panafricaniste, hau patriote. Yele dzitso lahe yalonilo ne Nations Unies hindri, ngutsoona dzitso la unafiki. Nguone Nations Unies kayina unafiki. Mze wahatru, mdjomba wahatru, zuki wahatru, Abdoulaye Maïga, hayamba, mwaha juzi, harumwa eni discours yahe à la Nations Unies. Hamba ngamtsongo wakati nasibisha wandru na coup d'État, akashe coup d'État ngaridjo mremaniyo à la Nations Unies. Lo kalima la mwongozi, na isho shiyo sha kamili. Hamba, hata Nations Unies ngaridjo wire ma coup d'État, c'est le premier ministre du Mali. Hayamba harumwa discours yahe ya mwaha juzi. Sha, o wandru ngwendo angalia TikTok, wandru wazinisa we malufi na wazina hao, na wandru wafanya ubatwani, katsutsaha wadjicultiver, ngwaona paresse intellectuelle. Mais il faut se cultiver pour que ukane notion ya patriotisme, il faut apprendre la patrie, il faut udji instruire, udji cultiver, udji informer. Qu'est-ce que c'est la patrie ? Quels sont les gens qui ont lutté pour la patrie ? Quels sont les gens, comment ils ont fait ? Ndapvo djushinda uyelewe mbapvi, ndapvo sisi randzora, même djokana, mndru ikayao katsudjua Cheikh Anta Diop, katsudjua Oumou Toundé, katsudjua Sékou Viré Mireille Gomez, katsudjua Nius Kalala Oumou Toundé, katsudjua Théophile Obenga, katsudjua Amaza Boukari, katsudjua Frantz Fanon, katsudjua Marcus Garvey, katsudjua Malcolm X, katsudjua Patrick Lumumba, katsudjua wandru wao pia. Kana ushinda yanelewe. Kana ushinda yanelewe. Apvo ngusodjoka pvanu yake hama mbuzi angalao télé. Sha kana uparo djo shinda yanelewe. Parce que une question ya initiation, auto-formation. Il faut s'auto-former. Il faut s'auto-former. Kuna uparo djo shinda uyelewe Cheikh Anta Diop eka kudjasoma Oumou Toundé. Kuna uparo djo shinda uyelewe. Kuna uparo djo shinda uyelewe Théophile Obenga eka kudjasoma. Kuna uparo djo shinda uyelewe Oumou Toundé eka kudjasoma Doumbia Fakoli. C'est des exemples. Na wandru wendji, ils passent leur temps. Mimi ntsina wakati wakantsi wanu ndo shilo mwalela wa Idirisa, hau Assa négociateur, hau Abdallah, hau n'importe qui. J'ai pas ce temps-là. Eka ngami pvanu ngam utiliser les réseaux sociaux, je vais essayer de m'informer. Harumwa ndrongoo eka ça me parle, ça parle la patrie, ça parle de la souveraineté, ça parle de militantisme, ça parle de révolution. Je vais aller plus loin. Mais je vais pas perdre mon temps ya ukantsi ndo angalia madjagala na ndo wazinisa malufi na batwani pendant que j'ai beaucoup de choses à faire, à apprendre dans la vie. Et c'est ça ce qui tue ye ma jeunes wendji wahatru. Kwatsutsaha, halafu, eka wadja ngwaisha mndru wa madami, kwatsuyelewa, kwatsudjisentir ma connecté, ngwao ma perdu. Ngwao ma perdu parce que kwatsina notion ya initiation. Et ça, c'est trop dangereux. Donc, ngaridjo ndjia harumwa ye point, en tout cas, tant pis pour ceux qui veulent pas, parce que amba ukana, mi uyamba tsena, l'ignorance est la voie royale qui nous mène vers la servitude. Et la connaissance est celle qui nous mène vers la liberté. Hotep. Ça, c'est le Rek Mireille Sechkovi Gomez qui a dit ça. Bon. Mais restez na mtsone shwa ya hanyu, eka yesha mwafilishani mpira. Ngaridjo dhukuru hata hadisi ya mpira wo leo. Ngaridjo widhukuru. Ngaridjo widhukuru leo. Basi, ngamwenshio, ngarienshio mba hindru yambwao néocolonialisme, yaani wo uhuru wahatru, ye indépendance yahatru yo formelle. Ye admission yahatru à la Nations Unies yo formelle. Sha kapvatsi zitrendwa za kweli, kapvatsi ze faits zilo concret. Hauka rindjia à la Nations Unies, sha karitsi ma indépendants. Ngasina indépendance formelle, sha ya kweli, non, karitsina yo. Ngari contrôlewao ye mapesa yahatru, Mfarantsa ndo urifanyilio. Mfarantsa ndo udécidé eheli ya lazimu Wakomori wakane akili. Yaani, yeye ndo ufanye programme d'éducation nationale harinika, yo hambwa éducation coloniale, ndayo na Mwarabu. Yeye ndo uforme le jeshi lahatru, ndo udécidé ye mizinga, ye qualité ya mizinga lazimu rike nayo, ne she idadi effectif ya mizinga lazimu rike nayo. Na si riono, ntsi hama Mali na Burkina Faso, usiku ye ma instructeurs wa Farantsa ndo waka wasomesa harumwa mavindo. Wala wandjo ndo waone, wawane na touristes wanika mizinga ya mbuda. Haya, e Mfarantsa ngundjio hadubu harumwa culture, parce que ça, c'est le plus simple pour aliéner un peuple. Il faut rentrer dans la culture, utremsa djadja. Halafu harenge wanu watoto ma rappeurs wanu. Je suis désolé, mon frère Cheikh MC, mais là, tu vas à l'encontre des valeurs patriotiques. Et je le dis ouvertement. J'étais quelqu'un que j'admire. Mwenyezi Mungu nadjaanlie eka kutsuzifanya siyama, sha husahau uredjei harumwa raison. Ça, c'est du cadeau empoisonné, Cheikh MC. Moi, je n'ai rien contre ndrongo za jalousie, tout ça, je n'ai rien à foutre. Ntsudjuwa amdjo ka jaloux na wendje nhundre hindri. Mwenyezi Mungu ngunipve riziki yahangu, tranquillement. Djo kire kata mi na maesha mema raha na wewe, sauf kambe se ngawe stari raha na mimi, ça c'est autre chose. Donc je vois pas où là je vais t'envier. Moi, la musique, je joue ici, je joue dans les bars, je joue dans les cafés-concerts, je joue dans les festivals, dans les grandes scènes. Ntswamba mi stari, mais ngami ne satisfaction yahangu en tant qu'artiste. Mais là, rentrer dedans, là, tu rentres sur le programme culturel pour saboter la culture en disant que voilà, ngwadjo améliorer. On sait, on connaît ça. On connaît ça. On connaît ça. Et ça, ça fait partie de ce qu'on appelle les accords secrets du colonialisme. Les 11 accords secrets, les 11 accords secrets yahe mkolo. Ikaya oyo, uhambiye ma dirigeants no wandrabo wa ma corrompus walo apvo no wandru wanadamu ka, il faut pas dire ça à la population. Mais ce qu'ils oublient aujourd'hui, il y a Internet. Hayini ndrongo information zo zihundre par internet, ngawe na facilité ya uzihundra très facilement. Raha no wakati wa télégramme, hau uka wende bibliothèque, wende watsahe sho ate sho kashiparihani. Maintenant, tu trouves tout ce que tu as envie de savoir. Allez sur Google, cliquez les 11 accords coloniaux. Aux Comores ou n'importe dans quel pays en Afrique. Ngamdjo wone ke ze barnamaji zinu. Leo Mfarantsa hadja yapvo. Ngupve huma instructeurs wazungu, hari wadje wasomese majeshi wahatru. Eba ntsi ngasi harumwa nkodo contrôle. Karisi harumwa nkodo sina mndru. Ngaragrese wao, e mndru wa handani uragrese wendo yamba nguri hifadhwi. Sha ila pia ngwandzo yadje akontrole, amu mrongozoni wana mama jeshi mlo na mba notion mbapvi mlo na mba irumbi, mdjo welewa ka pvanu shintsi shengo. Rwasuli harumwa daraja jeshi arende handui wa raiya, raiya arende handui wa jeshi. Est-ce que vous trouvez ça normal? C'est parce que ngwendao harumwa abus. Parce que ngwendao harumwa abus. Et là, ça va être pire parce que wakati wo ngedjo créer rébellion, ngedjo créer wandru wadjuse mizinga, ngedjo kiri wandru wafanyiliane règlement de compte, hosoni iho. Sha kamtsutsaha mwelewe. Mwanajeshi, wazungu wanu wadjao yapvo, wao ngwadjo watunde e capacité mlo nayo, intellectuelle, physique, na patriotique. Iyo nde handani. E ya pvili ngwadjo waangalie eze moyens. Wamwambieni ndrabo, wambe pvanu ngariangaliao, pvanu ngaona moyen hindri. C'est juste pour nous espionner, wadjuwe jusqu'à où on est capable. Tout simplement ça. Mais ils sont pas là pour vous instruire, pour vous informer. Namrentsi msidjihadaye. Ils sont là pour vous contrôler. Pour vous contrôler. Yo mengoni mwa ze ndrongo zaka utria Sambi ajalini, yatriwa mbapvi hanu yatrilwa pvala, parce que Sambi il a osé, hende haka ufanya contrat yani yahule mizinga, hau yapvapvwa mizinga ni Kadhafi, ikayao ye contrat iyo, Mfarantsa nde yalazimu ya décider mizinga yalazimu rike nayo, yalazimu ya décider, endo epvi yalazimu rihule mizinga, na ye mizinga hindru yalazimu rihule, eka quantité hindru yalazimu rike nayo. Izo namdozidjuwa, ba izo ntsumwambiani ndrabo. Izo ngizo harumwa ze accords, 11 accords secrets du colonialisme. Hana mdodjuwa tsena ukana pvanu e code noir kedja abolisewa harumwa ze institutions za kifarantsa. E code noir, ça fait toujours partie, nge existe o harumwa sharia sha shifarantsa. Sha ika ngawe na paresse intellectuelle, ngawe mdjinga. Ngohentsi ukana akili yaho ibaki harumwa maele, na madhaba, na mbe, na ada na mila. Yawe ika ngorongoziwa ni mndru panafricaniste, hama ndami lazima unione mdjinga. Lazima unione katsidjuha motsi peteze ka, parce que kutsuelewa. Mais c'est pas ma faute. Moi, j'incite les gens à comprendre. Je vous donne même les pistes qu'à aller chercher là-bas. Regardez. Parce que je vous raconte pas des salades. Iyo nde mana mwongozi amba ukana mndru wa ada na mila wo kuna ushinda ukentsi udo mweleza wo mndru mfakuwa. Eka wewe, mwanantsi wa ufakuzi na usawa wa maesha. Wo mndru kadwa mweleza, okusi, on n'a pas ce temps-là. On perd du temps avec ces gens-là et ces gens-là, ils nous bloquent. Ama murongozo we mwana mashababi ulo na mbano sio mbapvi, wandzo uyelewe mbapvi. Anu ye population oka ishinde i réagisse. O population oka i réagisse, nge lazimu wa instruisewa, nge lazimu wanikiwa ze valeurs zahawo wasomesiwe za kweli sha watsitiwa harumwa diversion na mbamba ndrano. Ba harumwa ze accords za secret za Mfarantsa izo. Si, la culture, c'est parler dans les accords secrets du colonialisme, mwana ma Nahel Yassine. Enda angalie, va sur Google, va regarder, mon frère. Va regarder. Va regarder. Moi, ce que je suis en train de nimwambia oni pvanu, déjà mi sa tsidji informé. Tsende tsangalia. Apvo ntsumwambiani mwalela. Ngedjo kire katsimwambiani nayi, sha ntsumwambiani ndrabo. Hau ngedjo kire kana nyinyi mnelewa nayi. Ami dhwamana ezo namba ntsi dhwamana ezo mradjo elewa. Mais tout ça, ça existe. Fanu wadjo djidai, ka pvanu ngasi ma indépendant, pvanu harumwa hindri, karitsina hata ba notion ya mbao indépendance ya hindri ni, ritsobaki watrwana, watrwana. Na haina wakati kayao, rikubali wa utrwana unu, riurwawa. Yapvo yo ajali ndziro rirentsi zao ze génération izo. Zidjao, wana hatru na wanashe hatru. Yapvo maudu, ngaridjoka udja hata ridumiziwa mo hatru, rambwa na mndru heba nyitsi wa Komori, ntsi rengwa ni mabedouin, na wadjeni, na kabila zindru djina dja izo ngamzionao yapvo. Hauka madhwamana walo yapvo, wabala fikira za utrwana wa ndani, kwatsutsaha souveraineté ya za kweli. Kwatsutsaha souveraineté ya za kweli. Izo ngapvo wandru walo ma conscients. Ils ont pas le courage de le dire. Ils ont pas le courage, des intellectuels, des gens diplômés, des jeunes cultivés. Ils savent tout ça, mais ils ont pas le courage de le dire, de le dire. Et nous, quand on le dit, ils essaient de nous décourager. Ça, c'est de la malhonnêteté intellectuelle. C'est de la malhonnêteté intellectuelle. Et moi, je dis ça, je parle de ça à des frères comme moi qui comprennent, mais qui veulent pas le dire. C'est de la malhonnêteté intellectuelle. Ne ma malhonnête wao, ngariwaona wendji, ngondo wahombe ye mzungu ye maharo, ado mfaria na hindri, nous, on n'a rien à cirer. Mimi, personnellement. Ngamredjei harumwa ye fikira ya Ali Swalihi, ya adui wahe le twaifa la Komori, nde Mfarantsa, ne dola ya Farantsa. Esa radjoka ngasina dhwamana ridjo kutuwa. Ndasi nayo. Ridjo kutuwa randzi. Ngesa eleza sa ridje rikentsi rambe haya urilipve esclavage. Urilipve colonisation. Urilipve maraisi watru wahafa. Donc moi, des gens comme ça, walo yapvo halili yao ye néocolonialisme, au détriment de leur peuple. Ah non, c'est des nègres de maison. Namwende mwasome, pvanu. Namwasome Frantz Fanon. Peau noire à masque blanc. Namwende mwasome, ngamdjo mnikani hata site ilio sur internet, yo hambwa domgrave.com. Mwenda Google, ngodjo cliquer domgrave.com. DOM. Grave, GRAV.com. domgrave.com. Bahi eka mwende harumwa site iyo, ngodjo kaze filmu ya Frantz Fanon. Yo utowa ze nouveautés za filmu pia zipvirao duniani. Ngodjo hundra presque tous les nouveautés. Bahi pvwaro ha filmu ya Frantz Fanon, eka ngamwandzo mwelewe nganyina paresse ya usomezi. Hau ya uangalia ze documentaire. Tu vas sur Domgrave, tu cliques, tu vas comprendre. Ngodjo elewa amba be notion ya peau noire à masque blanc. Les aliénés culturels, les aliénés intellectuels. Yo nde mana mzungu yadja yarenga watoto maraperi wanu, hindri yawanika mapesa ale na mnenge wanawashe mdamba, oui, oui, oui. Wala, mi nde mze, mimi nde raperi mhuu, mimi djau. Parce que la notion même, la musique c'est du travail et dans le travail il y a de la déontologie. Moi, en tant que musicien, en tant qu'artiste, quand je vois un artiste comme moi, quand je vois un artiste comme moi qui fait du n'importe quoi, je vais lui dire. Parce qu'il y a de la déontologie dans ça. C'est du travail comme tout. La musique, c'est pas pour uyapotezo wandru. Miziki tsi upotevu. Non. Inu mzungu Babiloni nde yandjia yaona kana nous les Africains, parmi les seules choses qui nous restent, c'est la musique, c'est la tradition. On travaille, nous les Africains, dans notre tradition, on travaille, on chante. Les gens qui travaillent, udo no atwalo, zo hala koko atwala. Kango ndo ndo alo weze ntsoho, wana hindri ni uheza. Madjimbo. Ani, on vit dans la musique. Tu es né, tu chantes, même quand tu pleures. Zililo, c'est de la mélodie. Hata eka hufu, c'est de la mélodie, quelle que soit la religion. On fait de la mélodie. On vit avec ça. Sha mzungu amba ukana, eux, c'est leur moyen de vivre. Parce que j'ai tout enlevé. Toutes leurs traditions, toutes leurs valeurs, toutes leurs dignités. Et il leur reste que ça dans leur peau. Donc je vais détourner ça. Je vais détourner ça, niwa divertisse. Et moi, je vois les jeunes là qui nous parlent du rap. Tout ça, vous connaissez le rap ? Vous connaissez le rap ? Qui sont les pions du rap ? D'où ça vient le rap ? Ngo tsi ndo ka Tupac na wao na wao, mais il y a toute une histoire, hein. C'est toute une histoire, hein. Ye mana rap inu ya wanu wadungo djirenda ma gangster na hindri ni, ça, c'est la CIA qui est rentrée dedans. Les divertir, wawatowe harumwa revendication, mais d'origine, c'était une musique de lutte pour le peuple noir. Et ça, mzungu haelewa amba, moi, je vais ramener ces gens-là, niwatie harumwa ndrongoo za kibatwalifu. Niwatowe harumwa haki. Je vous le jure que Cheikh MC, il va jamais oser attaquer la France dans sa musique-là. Là, il a signé le contrat avec le diable. Il va jamais oser mettre un artiste qui va attaquer la France dans son studio. Là, il a signé le contrat avec le diable artistiquement parlant. C'est quelqu'un que j'admire, hein. Mais s'il faut dire la vérité, on va le dire. Wandru watsidja ndo rishina manyenye hu. Et moi, je vois pas, ngapvo udjukiri wa bo watoto wa moro na be ulange jaloux, mimi jaloux mimi. Ndje nihundre hindri. O jaloux hangu ndjoka uka jaloux na Cheikh MC, ndje nihundre hindri. Mi tsi mwivivu. Tsidjo iviwa na mwana mandje nihundre hindri, kome riziki hangu ngamhundro. Ntsumeya, ntsulinda ansaidie. Yabo, djokire kata mi na maesha mema hanaye. Ngena ka djokire ka estari hanami, mais c'est possible que je gagne bien ma vie que lui. Possible. En tout cas, je l'envie de rien, je suis jaloux de rien, mais moi je dis la vérité. Parce que là, on rentre dans des problèmes. Hunu, wandru tsudo tsaka na daza utsambe ba ola nde mwandzani waho, daza utsambe ba ola nde nduza ho, daza utsambe ba ola djao. Non, mais c'est pas comme ça. Révolution kaidoka na mapendzelea. Yo heni afanya nayi nge lazimu ambilwa ka ufanya nayi. Heni wa urekebishiwa ya rekebishiwa. Donc, ils sont rentrés harumwa ze accords izo, ngwa formé o wandru, ngwa décidé o pvala hari ngodjo wahe l'école ya Said Mohamed Cheikh, na mwangalie, wo udjitia ka on construit des écoles, on va rénover des écoles, c'est les 11 accords secrets du néocolonialisme. C'est tout simplement ça. C'est tout simplement ça. Nkuwa ridétourne. Fwa Komori ngasi yapvo, ngarandzao ya pvanu sisi ma démocrates, sisi tsimwambiani ka la démocratie, c'est pas conçu pour l'Afrique. La démocratie, c'est pas conçu pour l'Afrique. Et le système politique adapté pour l'Afrique, ça s'appelle la mahatocratie. Vérité, justice, solidarité. C'est ça. Mais peu de gens connaissent la Maat parce qu'on nous a jamais appris ça. On nous a jamais appris ça. Ridétourné wa ze valeurs ancestrales zahatru, ritrilwa valeurs ikayao kazitsi adapté, halafu sisi rizibahara, ramba non, non, c'est bon, nous on est comme ça. Moi, je vois les tontons, les tout ça, moi, je leur dis, tonton, toi, tu es aliéné, tu sais rien, tais-toi. Tu sais rien, toi. C'est pas que moi je sais, non. Je cherche. Je cherche à savoir. Mais par contre, toi, tu es là, tu dis, Eureka, Eureka, j'ai trouvé. Non. Non, non, non. Tu cherches. Je pense, donc je suis. Cogito ergo sum, cogito cogitatum. Mais c'est pas dire que j'ai trouvé, non, tu cherches. Moi, j'ai pas trouvé, je cherche. Peut-être harumwa recherche yangu ngamdjo djitromper, mais je cherche avec sincérité. Comparé à toi qui dis que non, t'as trouvé. Et quand tu trouves des gens qui te ramènent de nouvelles choses que tu dois savoir, tu mets des barrières, tu dis non, lui, il est bizarre, hein. Parce que tu es paresseux intellectuellement. Et ça, il faut qu'on lutte. Moi, je suis désolé, ngami obligé nirongowe heli inu, ngami obligé nipousse wandru heli inu, pour que nous, jeunesse, rikane, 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 rikane ze nvuu za ushinda rilamuhe riwane. Rishinde rilamuhe riwane. Kanga mwandzo mundre ntsi pvanu wa mishi, ngamdjo dotseha, mais ça serait dommage parce que ngamdjo kuwa wana hatru, ils vont me glorifier. Ngwadjo nirendre hommage, wana hatru. Hawadjuhu hatru. Parce que ngari wana mbwana, homuoneni. Apvo ngona wandru waona, wahari pvala ngondo waone mzungu. Sisi, leo, ngarifanya armée. Qu'est-ce que nous, on a à voir avec ça ? D'ailleurs, on n'a rien à cirer avec ces armistices. Nous, on s'en fout de ça. On veut déjà wari dédommager wabaya hatru waulawa. Vous êtes pas capable. Ya uwambia, mais vous allez, apvo, wata watoshuma bani hangu. Tsona hata motro mwandzani wangu bani hangu, we djura nda révolutionnaire, nda hima afanya selfie, nda na ambassadeur, afinywe manyo. Ha, kahide dudu kwe. Eba nizo ndizo wa ufikirio. Apvo ngudjo djahuna djadwa ma mon frère révolutionnaire, mais toi, ce que tu fais, c'est contrairement à ce que tu dis. C'est pas cohérent. C'est pas cohérent, ça. Fwandru wangu wadjo adori pviaziza hu. Kamkaradhi mwalamuha. Be e Komori ngangamiziwao. E Komori ngangamiziwao. Wao, wandru warenge ntsi yo ha mateka, kwana ushinda, kwana ushinda wailekeze, wala kwatsina nia ya uilekeza. Wala kwana uroha pvo itsondo kasisi. Itsondo kasisi rilamuhe, riwashase. Riwashase, iyo nde daraja waswili. Soulèvement populaire sur une base de révolution sans confusion. Sans confusion, parce que iyo nde yahundra Guinée, iyo nde yandzo ihundre Madagascar, c'est des révolutions avec confusion. Il faut qu'on fasse attention. Révolution sans confusion. Il faut rikane ma déterminé. Et moi, ces gens-là, wahaliliya wandru wa Azali, wadunga nao nao, sur la base du néocolonialisme, sur la base du nègre de maison et négresse de maison, sur la base du lèche-bottisme, sur la base ya uchafu. Non, moi, je trouve ça inadmissible. Et ces gens-là, ils se croient intellectuels, ils se croient intelligents. Mais d'où tu es intelligent ? Mais tu es con, tout simplement. Tu es con. Je suis désolé de dire ça, mais c'est que des connards. Non, ils sont pas des connards, c'est des gros connards et des grosses connasses. Comment vous pouvez accepter ça ? Ya ukana kole bahari yahatru nge contrôlé wao ni Mfarantsa, wa pvatsu sisi, karitsina droit, hata e journal Le Monde ya Mfarantsa, e journal ya ahengwa bao, yo ORTC, ils ont même pas les couilles, pardon, le courage. Ya uheya mbeke wana hatru ngwaulwa wao Maore. Non, ils ont même pas ce courage-là. Il faut Mfarantsa yambe hau RFI, ya ukana Wakomori ngwaulwa wao zemeli za Wakomori ngezifumao ne garde-côte Mfarantsa ulo Maore. Ça, c'est la France qui dit ça. Le pays même qui vous agresse, il a même pitié en vous. Leurs journalistes, ils ont pitié en vous. Et vous, vos journalistes, wandru hama ndasi, ma militantistes, ma nationalistes, ma révolutionnaires, on est bannis, on est bannis. Moi, j'ai vu quand on était aux Comores, comment ORTC se sont retournés contre nous. Farouchement, ils nous ont diabolisés. Mais c'est quoi ça, ces nègres de maison ? Ces nègres de maison qui essaient toujours de négocier sur son ration au lieu de lutter pour sa liberté. Ça me fait penser à la citation du Cheikh Anta Diop wakati au 19e siècle, 18e siècle, esclavage yandzo ya abolissé, au 19e, je crois. Ye mwananya amba ka bo mze naribale mbiyo rendza tu ba pvanu wa olamba ukana abo mze apvo eka riroha pvanu, tsikare karido lime mbapamba ba ngono tsi wazi yakana do riremi karavashi. Naritsodo lime mbapamba, ritsodo ndamba hindru hula bure. Iyo nde akili ya hawo pvanu yarudi. Harumwa wakati kawasamba naritawe. Narirohe hunu, naritsoroha hunu. Eka rishinda hata naridire. Et les autres disent non, restons dociles. On est bons, nous, on est des démocrates. On est des démocrates. On est des républicains. Non, on suit leur modèle. On suit leur modèle. Ils se rendent pas compte qu'ils sont en train d'insulter la mémoire de leurs ancêtres. Quand ils vont serrer la main de ces gens-là qui vont faire des selfies, des cérémonies pour armistice, pendant que ce sont leurs grands-parents qui étaient du chair à canon. Qu'ils étaient du chair à canon. Comment ça se fait ? C'est parce que wandru wahenda pvala tsimwambiani wala ma grands-parents hawo wadoka watwana ha mshambulu. Sha kwadjaka ma résistants. Nous qu'on a eu des grands-parents, mi tsimwambiani. Mbaya hangu direct, razalwa daho dzima, mon ancêtre, mes deux ancêtres. Mbaya Hasumani na bwana Haziri, qu'ils étaient déportés. Ale, Mbaya Hasumani wauwa mzungu, hauwa mzungu hafu Mbaya Hasumani, mon arrière-grand-père. Yo kadja hadaho djindru djina itsondo hatru Ikoni. Wawo, wapvehwa, walise Futuna. Yo, kama udunga sina ntsi, ngasi yapvo, on va demander wa restituer ze corps zao. On va demander qu'ils payent. Mais ces gens-là, ils vont, wado hombe maharo, parce que c'est des mendiants, c'est des descendants d'esclaves qui ont accepté l'esclavage et que leurs descendants, c'était des nègres de maison. Il faut oser le dire. Et ces gens-là, ce sont ces gens-là qui ont hérité cette éducation, qui veulent imposer les Comores sur l'esclavagisme moderne. Comment ? Fu mdru amba ngasi ma souverain. Mdru amba pvanu ngarifanyao émergence, pvanu ngarendo mbio rende ratsahe relation. Sur quelle base ? Sur la base du franc CFA ? Sur la base de francophonie ? Sur la base ya ke Mfarantsa nguri contrôler bahari hatru, harenge utadjiri hatru, emfize, madina bala hendza he mlozi hata utsohundra mfinga ridjiba nao. Ye kilo ya mfano ngwataabihao. Kotso ihula. Wandru ngwa importer omfi na sardine pvondze idja ifurahisi raha ne mfi yadjo karilo pvala. Et ces gens-là, ils se disent, ouais, nous, attention, nous, on est des intellectuels, hein. Nous, on est des cadres. On est des diplômés. Et vous êtes que des aliénés. Des aliénés qui ont perdu la raison de base. Tout simplement. Et les gens qui les accompagnent, c'est des mendiants parce qu'ils veulent manger. Et leur esprit, il est limité à ukana naritsobaki harumwa mba upvungufu ntiti. Parce que ankili hawo ibaki apvo kasi wapvungufu, on doit mourir wapvungufu, wana hatru wadje wake wapvungufu, wadjuhu hatru wadje warudi pvapvo wake wapvungufu. Yo nde heli wa Komori mwonao, re walo au pouvoir hata nyinyi maraiya, mwelewe ndrongo hama nda zinu mdazao. Wo upvungufu. Nyinyi mdazao, hata sisi maraiya, qu'on accepte ça, des nègres de maison comme ça, c'est parce que nous aussi, si wapvungufu. Et mimi ngamdjitoa harumwa upvungufu, parce que moi je dis ça, je dis non, c'est pas bon. Il faut qu'on soit nombreux à lutter. Et quand ngasi nombreux, on va les écraser. Kamwe mamdjo wana, mimi wami tse mamdjo wana, alhamdulillah, mi tsi mhara, eka djano za utemba mhono baraka, yo, sans souci. Sans souci, kana mvua hata uke hadja Hercule, udo umba iho. Mais tu viens là, moi, je vais faire face à toi. C'est pas moi qui va courir. Ça, il faut qu'il y ait certaines personnes wado dju, que c'est pas moi qui va courir là, qui va reculer. Non, jamais de la vie. Ngaridjo ha, kadja débat ankili, ngaridjo wamba ankili, ya raisonnement, ngaridjo wamba raisonnement, eka ya nkode ngaridjo wana. Ah, ngaridjo wana, ama mi fier wona zalwa Ikoni, na wana mkode za mraya, na wana mrenge, nafanya boxe, na bagarre dans la rue avec tout le monde. Je suis fier. Parce que moi, je me laisse pas faire. Et c'est pas moi qui va chercher les embrouilles. Mais par contre, je suis contre l'injustice. Mais quand il y a l'injustice, ça me révolte. Ça me révolte. Ça devait être comme ça pour tout le monde. Mais ceux qui acceptent l'injustice, qui l'acceptent et qui sont conscients, et qui ont injustice, ça s'appelle des lâches. Ça s'appelle des lâches. Je le dis bien haut et grand. Ça s'appelle des lâches. Et moi, je suis pas un lâche. Et ceux qui sont contre nous, qu'on lutte sur l'injustice, wa amia, ça s'appelle quoi ? Des hommes injustes, des malhonnêtes, des voleurs, des pilleurs, des criminels, des mal intentionnés, des incompétents. Il faut donner à César ce qui lui appartient. Kwa mndru wazungu ndo wahamba. Kena ukiri, wala wazuki wangu, uone mna paha, halafu ndo amba, c'est un animal avec des poils, après il fait miaou. Non. Appelle le chat. Il s'appelle chat. C'est un chat, tout simplement. Arrête de faire semblant de dire, ouais, mais c'est un animal. Après, il a des poils. Il est carnivore. Après, il fait miaou, miaou, miaou. Donc, les gens, ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Mais dis-lui que c'est un chat. C'est tout simplement. Arrête de passer à gauche, à droite. Et c'est ça ce qui dérange beaucoup, parce que si les kalima lahatru, c'est une parole tranchante. On va pas de vira hunu, vira hunu, et ça dérange à beaucoup de gens. Mais moi, j'en ai rien à cirer. Parce que je sais que quand ça dérange, ça veut dire ça intéresse. Quand ça dérange, ça veut dire ça intéresse. Wandru wa kweli, ngwadjidai yo ka pvanu kweli ngasi ma souverain. Harumwa 50 ans. On continue comme ça, à régresser, à régresser, à rester des esclaves. 50 ans, continuez, les gens, ils applaudissent. Indépendance, tcha, tcha, faut oublier. Ah, voilà, armistice, voilà, tsidjinda ubini rindja harumwa Nations Unies. Qu'est-ce que nous, on gagne ? Voir la jeunesse, wafao baharini hau tsawaentsi. Voir warizaya no wana hatru walowa wade rirenge ze mali zahatru, riwapvehe Egypte. Hau riwapvehe tsidjinda ubini mamangu, mange mwade. Ngudjo mbono. On était obligé ridjimobiliser ha famille, yapvahiziwa dangaliwa pvondze. Et vous pensez, moi, ça me fait plaisir ? Na apvo ngarambwa ngasina ntsi, moi, ce qui m'aurait fait plaisir, nambwa, mndru nge mwade ngwangalo harumwa ntsi yahe, karitsudja djerisa mizi yo mndru enda kope mape, ondo uko mwa mndru hamba hakopo. Sha ula ombwa ngukopo enda fanye ada, uhambwa djulungwe. Uhambwa djulungwe. Mndru kwalo halilale bwe tsi lo bayo, kotsina tamba notion ya ukana non, on doit être souverain. Non, amna lole he ada ba, yapvo mdjo, iyo nde retraite yahangu, iyo ndo pvahanu wendji ankili hawo yarudia, iyo nde retraite. Apvo ndo enda pvala ze mali zila, moi je vous dis que le jour qu'on aura ainsi, tout ça on va bannir. Ou tout ça on va faire en sorte que on va décourager tout le monde. Wandru wakantsi wandru wadole ze mali, on va tout saisir ça, on va retirer, on va faire quelque chose de sérieux. On va faire quelque chose de sérieux. Ngamumgénéraliseni pia. Rwalo au pouvoir, rwalo opposition. Il y a personne même dans l'opposition qui a le courage de parler de ce que moi je dis là et que vous tous, vous savez que c'est la vérité. C'est ce qu'on appelle de la lâcheté intellectuelle. C'est que des lâches, c'est des néocolonialistes. En fait, ils veulent sortir un nègre de maison, mais c'est eux aussi sont des nègres de maison. C'est pas des souverainistes. C'est pas des nationalistes, c'est pas des panafricains, c'est pas des révolutionnaires, c'est pas des patriotes. C'est juste des gens qui veulent manger. C'est juste des gens qui veulent manger. Namwangalie. Azali juzi harengo ndo Dubai harumwa COP 28. Tsidji COP 28, tsidji COP 38, tsidji COP, tsidji ndrini. Qu'est-ce que moi j'en ai à cirer ? Mimi, vous savez, wakati ndo Komori hane djadja Farantsa. Ba he COP 21, je faisais parmi les gens qui étaient invités. Wendo wa préparer ye doléance ya Comores sur le COP 21. Moi, j'ai eu l'invitation, j'ai passé une journée à l'Alliance française. Pvanu, les institutions za kifarantsa izo, ba ye ambassade yo, wamidjuwa hata ntsudjuwa tsena. Wami wadjuwa hata ntsuwadjuwa tsena, c'est des gens que je côtoyais. Je connais jusqu'à ce que je connais pas. Wazungu ze AFD, ze Alliance, c'est des gens qu'on traînait avec, qu'on a, au moment donné, karidjaka le, mais avec le temps, tu dis, ah, d'accord, ok. Ok, là j'ai compris. Là j'ai compris. Ba he COP 21, moi j'étais à l'Alliance. Tsiwa soulever ya problème, e problème yangu irejetelwa. Tsamba ukana wandru wafanya o maluni wa handani Coca-Cola. Ndo wa importer ze canettes zila, zidja zidolatsiwa comme ça na mwangalie. Sisi ngarilaomba hindru pvanu, ngarinwawo e shahula ridjoka uhula pvanu, e madji ridjoka unwa pvanu, ngadjoka ubalwa pvanu, ende yalatsiwa hombwani. Na pvanu ngasi alliance. Na mwangalie tsa yale yasa yalatsiwa. Et ça, vous nous parlez ça de COP21, c'est pas cohérent. Moi, je les ai dit ça sur la tête de ma mère. Que bwana, modérateur aka pvanu ngalamba, oui, oui, lui, il est bizarre, lui, il sort d'où là, ce petit jeune-là ? Il a pas pris en compte, il a dit non, mais c'est pas des gens comme ça qu'on veut ici. Nous, on veut des gens qui savent rien, qui vont venir juste manger et dire oui, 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 ndapva lapvo hele djimbo. Vous croyez que pvanu, oui, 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 ne détournement de mineurs, ne détournement, ne prostitution, c'est que mndru ngondo huze ndruzi yahe bahi, non. Même vendre son âme, vendre sa dignité, c'est de la prostitution. Est-ce que c'est ce que vous tous, vous êtes en train de faire ? Vous tous, même toi qui as fait cette chanson, oui, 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 tu es oui, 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 devant la France. Vous tous. Mrende hama oui, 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 pia, mademoiselle, oui, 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 nyontsi pia. Halafu ngamwandzo mwattaquer mwanamshe, ba, ike, oui, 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 na hata wanaume ngwao, oui, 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 hata ma politiciens ngwao, oui, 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 hata ma hindrini pia, wandru pia ngwao warende hama prostituées. Parce que vous avez pas notion ya dignité, wandru wendji wailatsa. Wandru wendji wailatsa. Donc, Azali juzi haka hwenda Brésil. Yende hari tsidji COP 21, 28, tsidji ndopvi na ndopvi. Na mwangalie mapesa yala yalatsi. Pia. Le gars, il est même pas capable ya uhundra solution yahe madji yalo harumwa capitale ya. Et lui, il veut parler ya ndrongoo za hindrini FSR na changement climatique, ne ze problèmes za gaz za FSR na izo pia, non. C'est du n'importe quoi. Le gars, il est même pas capable ya uhundra solution yahe madji yaya. Yalo capitale ya, il est pas capable, capitale yahe iwolo, wo ulanga uwolo. Quand tu vas partout dans les villes côtières, partout, e madji yaya ya asphyxier wandru. Ils sont même pas capables de trouver une solution pour les déchets. Wandru ngwadjoka uswani mabwade, wandru warende hawa bwade hindrini. Halafu, yaani, c'est ce qu'on appelle la cohésion sociale. Hata wala wenda walolo heyanda. Wale wende ndo walolo heyanda, wadja. Vous imaginez, wandru ngwenda mdjo mnika un exemple. Ngondo pvala harumwa mashuhuli. Harumwa mashuhuli pvala, nungwalao maele, wokazwa bouteille helini. Halafu apvo ngapvo za carré, ngapvo za plastique. Dans tous les mashuhuli. Tous les mashuhuli. Et c'est des centaines, des centaines de millions de bouteilles. Mabati. Zila jus za sukari. Zila za hindrini za importé wa pvondze, hata madji ya minéral ya importé wa pvondze. Les gens, ils vont manger, ils vont prendre ces déchets-là, ils vont jeter dans la nature. Ils vont jeter dans la nature, polluer la nature. Ils vont jeter dans la mer, polluer la mer. On n'a même pas un gouvernement capable de trouver une solution comme ça. Même pas, même pas. Yamba kana na recycler madji yanu, na riya transformer pvo, na rifanye manongo. Prenez ça, fondez-le, prenez ces bouteilles, na mzifonde, mfanye meuble. Il y a des machines qui font ça. Vous avez même pas cette imagination parce que vous voulez pas aller, vous voulez pas voir les choses dignes de cela. Mais vous voulez rester dans l'assistanat, ça vous convient de rester comme ça dans l'assistanat ? Ça vous convient de voir vos petits frères wafe hu mabarini hu ? Ça vous convient ya uka mwono wana hanyu, no wananyasho hanyu, bo koni msanganyi ma prostituées ? Ngam prostitué lao, c'est normal, mprostitué walo mtsini mwa nyinyi. Nyinyi mkubali ye violence, ngam violé wa mkubali. Ka, nyinyi, vous allez éprouver de l'empathie envers la personne qui vous fait du mal. Bon, là, dans ce cas-là, vous allez reproduire ça envers les prochains, les waheyao. Lucas. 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 La porte, s'il te plaît. Ferme la porte. Celle-là ? Non, celui de ta chambre, parce que là, je parle. Donc, wandru wao, ça, c'est la réalité. Ça blesse à des gens. Foda ba ngasina ntsi, pvanu ngasina djau, pvanu si ma démocrates, si ma républicains, si djau. Comment ? Azali kweli ngudjo hende Brésil, apvo nde fanya kale nda na Lula. Hado alembele, ndaye na Lula, pvala, hari pvala ye mndru important, hari pvala mimi important, ba tsi mfanya kale. Qu'est-ce que toi tu portes à ta population ? Tu vas même pas aller dire, yaka pvanu, wanu ngwaona luzi, ngwarengao gashi, ngwarengao gazi, ngwarengao ze matières premières, ngwarengao tout ça. Ça, au moins, ça parle du réchauffement climatique. Toi, tu es même pas capable de gérer les déchets dans ton pays. Tu vas avoir les, mwana tsuwo itswa sha malodjo, hadja hinu. Ha. Inda hipvi hinu. Umndru ashindwa ne madjaya, umdji wa ezi, wa hushinda. Msoma hata ma capable ya urecycler madjaya, ya hundra solution. Même hata ndo tso ya pvisa randzi. Vous êtes même pas capable. Mais c'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi, du n'importe quoi. Afandra ndo amba ukana pvanu. Haya, pvo ngapvo tsa wanu, apva ngaridjo harumwa futu, ngapvo tsa ndo ngwaiza, oh, le héros national, c'est le footballeur. Qu'est-ce que lui, il rapporte dans ton pays ? Quoi ? Qu'est-ce qu'il lui rapporte en tant que développement ? Sheoba, apvo sisi ngasi wandru mahuba ngarivumbulwao, mais qu'est-ce que nous on a à foutre de vumbulwa harumwa mpira yo ? Qu'est-ce que ça rapporte au développement dans le pays ? Usiku ridjo ka ukana ntsi yo. Usiku ridjo ukana ntsi yo. Ngamwambia nyinyi wa foot. Si vous voulez faire du foot, on va vous prendre. Vous allez faire des entraînements et vous allez faire de la sensibilisation partout. On va pas vous donner un salaire comme ça. Non. Comment vous pouvez avoir des fans wamwandzaoni, wamdjidéplacer oni, wadja walipvipvia wamwangaliani, we mafani wala ngwarohao, eka ngwadware mpira na wandru, wandru wadjina wadubu malahoni mwa wandru wayapvisi, bahari washindwa, au bahari washinda, au bahari wafufuliwa, wauwa wandru wafu, hasibabu mpira. Comment ? C'est pas cohérent. Ngamdjo uparwa, nyi majoueur, mwende mwadorongozo uza babi wadjinga wala. Mwa instruise, mfanye sensibilisation, ce sera ça votre pays. Ça serait pas que mdodunga mcourir derrière un ballon comme ça, non, c'est pas suffisant. Vous allez dans les villages, dans les écoles là. Vous sensibilisez à la jeunesse que, attention, pvanu mpira, inu sport, inu wandzani, inu udjulana, inu concours, mais c'est pas pour aller se tuer, c'est pas pour aller brûler des maisons, c'est pas pour aller faire du vandalisme. Vous allez faire ça. Sinon, si vous le faites pas, allez-vous-en, on arrête tout ça. On arrête tout ça. Il faut mdru waeleza kana, pvanu mpira, ani, nyinyi randzi hata, vous vous en foutez de voir que tous les gens là qui viennent vous voir là au stade, une partie de ces gens-là, ils se sont prostitués pour venir vous voir. Wallahi, je sais. Je sais. Tu vois quelqu'un, il se prostitue pour avoir un billet d'aller voir un match. Et vous êtes conscient. Non, il faut que vous ayez du cohésion sociale. C'est ce qu'on appelle la cohésion sociale. C'est pas que de courir derrière un ballon comme ça. Non, la cohésion sociale. Vous venez après l'entraînement. C'est pas que vous entraînement doit aller, udje hunde wanawashe hau wanaume wado humase, unyongo he mindru, halafu olenda dorenga mapesa ya FIFA. Non, tout ça, on arrête. Tu sors du terrain, tu vas dans les écoles, tu vas dans les villages, sensibilise les gens d'apprendre, d'avoir la santé, de courir, de faire du jogging. Et moi, je reste sur la philosophie de Muammar Kadhafi. Je vous invite à lire son livre, le livre vert. Je vous invite à lire ça. Bahi havumba, hadhukuru sport. Hadhukuru sport, il a démontré que c'est absurde. Mndru ikaya ngu souffre na obésité, ye solution ya mtwara ma obésité, c'est d'aller courir. Il prend son argent, il va s'asseoir sur un canapé, acheter du coca, des chips et regarder des gens qui jouent de foot, à la fin, quand mpira utowa, ah, arrête, ya djuse majirani pia. C'est absurde. Va courir toi aussi. Va courir, va faire du jogging. Mais c'est pas de venir, ouais, t'es en mauvaise santé, tu dois faire comme lui, et tu viens applaudir quelqu'un qui court et qui gagne de l'argent. Juste courir derrière un ballon. Qu'est-ce que ça construit à un pays ? Le Brésil, il serait le pays le plus riche du monde. Et la jeunesse comorienne, la plus grande partie de la jeunesse comorienne, warenge yuwa iba harilia, que patriotisme ya hao, là où tu peux les voir, c'est dans le foot. Mais c'est, moi, je sais pas. Namnambe ka pvanu mimi ndo uyelewa nayi kwezi. Na pvwabuhe mlambe ka pvanu mwanama ngoelewa nayi, ngodjelezo nayi. Parce que des fois, je me retrouve tout seul, mais ça me décourage pas. Parce que j'y crois. Parce que je vois qu'il y a beaucoup de gens qui pensent comme moi, mais c'est pas des Comoriens. C'est pas des Comoriens. Mais des vrais panafricains, ils pensent comme moi. Je sais qu'est-ce que j'ai dit. J'ai pas inventé. Ça, j'ai appris quelque part, par des gens vrais, par des gens dignes de ce nom. Donc, zo pia, wanantsi narike ma conscients de tout ça. Il faut rende harumwa wakati riziye. Na izo, hoziziya nge lazimu richasse ma nègres de maison wanu. Nge lazimu richasse. Apvo hautimizi, quand on dit la patrie ou la mort, c'est pas une chanson à répétition, c'est une question de conviction. Et je sais que beaucoup de gens comoriens, ils ont pas cette notion. Eux, ils se disent la lâcheté pour la survie. Oui, la lâcheté pour la survie. Iyo nde heli mkomori yako uyelewa. La lâcheté pour la survie. Wende mwinyamba handu za mharaka wende tanga ya juzi Msaidie tsi nda mwambiani. Juzi, juzi, juzi pvanu. Msaidie tsi nda mba, rambuwa, pvana. Kanga pvanu sanga sima averti. Handu za mharaka wende tanga. Ça veut dire la lâcheté pour la survie. Voilà. C'est ce que les jeunes ils font. Ils sont conscients qu'ils abandonnent leur pays, qu'ils vont prendre des risques de mourir dans la mer pour survivre ailleurs et abandonner. Ça, c'est de la lâcheté pure et simple. Ndo watwani, hau ndo hufa, ngaridjo fuzu neze mbwana zinu. Hotep.